Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Lucas 23, versikulo 46. Ama, kadagita imam, yawat ko ti Espiritu. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oh, Aileen. Anya ka diti ko naman napatag nga ibagam. Tainawis nak diti restaurant. Brian, kayat ko nga agkari ka. Ha? Anya ko mati ikarik? Ikarim, nga agasam tigayam mo. Pangaasim, aramidam ti amin akabaalam. Tapno agimbag pa'y tigayam mo. Diyak kabaalan no mapukaw ko. Napatag-unay kanya ni Lester. Aileen, nakaroon ti colon cancer na. Iso apatib ka rin tirignam. Kiddawan tayo titulong ti Apo, may papaniti da ito'y. Agyaman na ka, Aileen. Ta sinarungkaran nakmanan dito ospital. Agpaimbag ka. Tapno makapantamanin ka dagiti lugar a pag-aayat ta pagpasyaran. Talaga marignak. Nga agkapsutan ti bagi ka. Amo ka. Saan ako nang agbayagpay? Saan, Lester? Di ka kumaagsaw iti kasta. Diyak kaya tamapukaw da ka. Ipatpatag ka unay, Lester. Aileen, masapul ang nakasagana tayo lata. Iti mabalin na mapasamak. Saan kumakasta ti ibagbagam? Agdanagak no kasta ti ibagbagam. Pudnot imbagak. Tunggal may sa at oras na. Ngam, amok ang nagasatak pailaan. Gapot ang makapagkararagak pa iti Diyos. Sakbay nga'y pulang ko tibulot ko abiyag. Inoras-oras nga agkarkararagak iti Diyos. Asapay la kuma. Tamapakawan nak iti anyaman ang nagbasbasulak. Katawatan nak iti pagarian na. Adda ka pa'y matlagayam dito'y tirasa, iha. Apay, saan ka kadipay ang makatuurog? Saan ka kadi ang nabannog ang nagmalmalam iti opisina yo? Saan, Mama? Mapanak tulatan iti salad ko. Inton marignak nga agtuglabak. Uray di mo ibaga. Amuglatan no anya ti pampanunutam, iha. Kasla dya kung kabailan abuy-buyhan ti kasjay akasasaad ni Lester, Mama. Madlaw ang marigrigatan una yan. Gapu itinakaro asakit na. Nakita nga agpaiso ti kasasaad ti nobyom, iha. Kat talaga ang marigatan una yan. Saan nga ta na sa isayaat no palubusan tayon? Tapno agpatinggan, di pa nagsagsagapan na. Saan, Mama? Diyak kaya't amatay ni Lester. Diyak maaklon no adada ka sa mapasamag kanikwana. Ay, nagadudag iti masapul alagpasan tayo o trabaho. Aileen, my friend. Wen nga ron, Carmelo. Kasla dyak pa ikiti maipasnak ti ag trabaho. Gapok ka dagiti mapaspasama ka ni Lester. Dyak ko lang mo ti aramida, friend. Maawatak, friend. Ngam masapul nga agbalin ka na tibker. Ikamang mo iti hapo dagito ipakadagsanam. Amok adi nakabaybayan ti Diyos, friend. Agyaman na kadagita balakad mo, friend. Alang araw din. Ituloy tanti ag trabaho. Kalpasan na, intanto sarong karan ni Lester. Kaya't kumata makita ti gayim ko.
turog ni Lester, friend. Anyan ti kasta alangana. Masyanak unay. Kasladyak pa yan kaya takitaan. Uwan nga ron. Madudog ti puso ka makakit-kita iti kasta alangana. Ne, ada kayong matgayam. Carmelo, Aileen. Agyaman na ka. Da sinarong karandak. Lester, kaya't ka ngamin na makita. Kumusta ka ngay? Amok. Saan akong ngagbayak pa'y? Carmelo, di mo ko mabaybayan ti gayem mo. Intundumanon ti oras ko. Asuminan dito'y lubong. Ha? Salwadan niyo ti salunat yo. Tapno di kay maitulat kanyak. Saan akong ngagbayak? Pangaasim ko ma, Lester. Di kagsawi ti kasta. Diyak kaya't adeng ganda kita nga ibagbagam. Huwag mat ngamin magpaiso, Lester. Agpaimpagkakit di. Laglagipan niyo. Abulog tayo lang itinamarswa. Tibiyag tayo. Isong awan karbangan tayo. Amang kwestiyon, nubilang, taalan ng tinamarswa. Tiimpabulod na biyag. Nagpakawanak iti Diyos. Kadagiti amin na nagbasbasulak. Kat inyawat kong tibiyag ko kankwana. Lester. Nakasagana akon. Iti anyaman nga oras. Asumina dito'y lobong. Kasladyak kabailan, numapukaw ka, Lester. Amok, kabailan ni Brian nga agasam ti sakit mo. Nalaing day a doktor agayam mo. Isapat siya ka maagasan na kapay. Diyos ko. Marignak. Asahan ako na ang makapagbayag. Siga kuman. Timakam mo. Kadag iti mapanawak. Nga ipatpatag ko. Itibiyag. Ni Mama. Kastamatan ni Aileen. Nakapsutak unayan. Kat Ama. Kadagitay, Ma'am. Iawat ko ti espiritok. Kat naragsakak. Asumina. Iti daytoy abiyag. Kat makipagtaeng ka. Oh, Ama. Nalpas ka din, di pa nagkararag mo, iha. Uwan, Mama. Nasnaban ti pa nagkararag ko. Si Papa kong babaakin daw ko, ti pan nakaispal ni Lester kan patay. Ala, umay ka nga rodan. Rumwartan dito'y kapilya. Ni, dayjaya ni Dr. Martinez. Umay ka, iha. Inta kumustaan ti kasasaad ni Lester. Dr. Martinez, kumusta ti kasasaad ti anak ko? Nakapuot ka din. Auntie Magda, Kumusta ni Lester, Doktor? Doktor, Brian, patib ka rin nyo kumatirik na yo. Lading itek,
Ngam awanan ti gayam ko. Anya, Inaramid mi ti amin nakabaalan mi. Ngam napaay kami. Saan? Awanan ni Lester. sana pud no dayta. Sana mabalhin na matay ti kakayso ng anak ko. Diyak maaklon dayta nagbanagan ti anak ko. Lading itak, anti. Inaramid mi amin nakabaalan mi. Ngam talaga asaan nan anabaalan. Lester, anak ko. Anyan ti kastoy nagbambanagam. Ingkamaten agina na iha. Hindi pa'y kalmahan nga awan turog mo. Kan may sa. Awan pa'y pulos taraon nga impaunag mo. Amangan mat no agsakit ka, gapo itikas nga araramidam. Kaya't ko nga ipapas abantayan ti bangkay ni Lester. Mama. Ngamin. Jakton makita pa'y iti uray ko ano mahal. Maawatak tirik na iha. Ngam amangan no makapadakas kan katikasta nga araramidam. Gusto tinam, Hailin, iha. Di mo unay parigatan ti bagim. Amang pantay iti bangkay ti anak ko. Sigurado ako. Saan na kaya amarigrigatan kagapukan ko na? Auntie Magda. Mama. Nagsakit na ito'y anagbanagan ni Lester. Saan na matungpal dagiti ado nga arampaap mi. Aglunan tayo latan ti kinapod mo. Naamiris ko. Nasaysayatan ti kastoy. Ngam ti agtultuloy ti panagrigrigan ti anak ko. Gapo iti nakaron asakit na. Makipagladingit ak, friend. Amo ka na sakit ti ipupusay ni Lester. Agyaman na ka, friend. Talaga ang nagsakit unay para kanyak ti kastoy anapasama. Kasladyak kabaalan nga aklunan. Aklunan tayong tinapasamak, friend. Nasaysayatan ti kastoy. Ngam ti agtultuloy ti panagsagaban ni Lester. Gapo iti sakit na colon cancer. Husto ka, Carmelo. Ngam maliklikan ti agliday ita. Tamakit kita ti bangkay ni Lester. Hailin, agawid tan. Datalaan yung tinabati dito Campo Santo. Napudutan ti darang ti init. Amangan no agsakit ka. Nagsakit. Saan tayon to na makita ni Lester? Hindi ka ano man. Kasladyak maklon ti kastoy anagbanagan ti ayan-ayat mi ka ni Lester. Apay, anapaidam ti Diyos. Apay, adi na impamulod ni Lester. Iti uray basit pa'y kuma-atyempo. Kaya't ko pa'y amakaden na ni Lester. Brian. Pangasim, Hailin. Di mo ko makwestyonaran ti Diyos.
Amo na, noan niya ti makapasaya at kadagiti parswana. Brian. Di mo ka din napanunot. Ngagrigrigat mo't lang ni Lester. Gapo iti sakit na. Kayat mo ka di ang mabuybuyat ti panagrigrigat na. Apay adi mo ikamang dagiti pakarikutam kenkwana. Padasam nga ikamang iti apo dagiti amin apakariribukam. Ket mariknam ti panang palag-an na iti anyaman a marikriknam. Hailin, iha. Manumot din atawan, tinapalabas, sipod pimusay day di Lester, akaayan-ayat mo. Saan ka kadipay, anak kalipat? Jack tupulos malipatan. Ti lalaki nga inayat ko itinapod no, mama. Ngamkit di. Naawat konti kas diyan na pasama. Nasayaan no kasta, anak. Ngam, awan ka di pa'y planom ama kinobyo manen? Iha, di mo kumarikpan tapusom nga agayat manen. Awan pa'y dahi ta iti panunot ko, mama. Ngamin, inkarik iti bagik. Asa anak ton nga agayat pa'y iti sabali. Anya? Naimbagmahan tanalagipnak nga imay sinarungkaran. Hailin, iha. Kunak no din akon malagip. Gapo taawanan day ti Lester nga anak ko. Saan to ang mapasamak day ta, Auntie Magda? Di kay tupulos malipatan. Gapo taim bilang kayon nga ina. Agyaman akno kasta, iha. Ungayam. Awan ka di pa'y nobyo ngaging kaita. Awan pa'y, auntie. Kan may sa, inkarikon iti bagik, asa anak ton nga agayat pa'y iti sabali. Gaputan ni Lester laang ti inayat ko. Saan arumbang nga isaram tapusom, iha? Agayat ka manen. Gaputa amok akas tamot laang ti kayat day ti anak ko. No ita, kasta talaga ti pangadang ko, auntie. Nga makaamunton ti Diyos iti-itad na agasat para kanyak. Inton na an-anayan ang nakasagana ak nga agayat manan. Jack ninamnama nga adda ka ita dito'y sementeryo. Dr. Brian. Sinarong karak ti tanam ni Lester. Nasaya tada ka dito eh. Kumusta ka, Hailin? Kastoy, si iiliw lapta ka ni Lester. Wan nga rod. Kailiw kong tigayam ko. Ngam anya nga rod. Imo namit ten. Ngam amom ka di? Adda na adal ko kan kuana. Ngaan niya? Anas kan nga adda ti Diyos iti puso tayo. Awan dua-dua nga agturong tayo iti pagarian na. Brian? Dayta ti adal nga imbati ni Lester kada tayo. At ti Diyos kuma, ti sentro ti biyag tayo. Italek tayo ti amin iti namarswa, nga oray kasano ti kinarigat kan kinadagsan ti panubok, ama pasaran tayo. Kat awan ko ma ti sabali ang nakasentro iti biyag tayo, no di ti Diyos. Nga iso ti mangigiya kada tayo, nga agturong iti agnanayon aragsak. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok ti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Arlene Gomez. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez.
Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.